rukok, maka jih kheun beda ureueng, beda rukok, beda akai, beda rukok. Aneuk muda piep samsu, nyang hayeue piep ganja. Bukan nyang hayeue geupungo. Aneuk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Keurija kantô piep Marlboro. Keurija beko piep nomor sa, Panama rukok jameun. Gudang Garam rukok dukon, rukok ôn geupiep lé ureueng tuha, rukok GP dipiep lé awak Medan, samsu itam dipiep lé ureueng kaya, aneuk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya, nyang di Jalo piep Marco Polo. Keurija senso piep Sampoerna, nyang ba beca piep Komando, nyang jomblo-jomblo mirah mata. Buka kitab. Nan kitab Tanbihul Ghafilin, karangan Abu Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi. Lam kitab geupeugah bahwa nyang tudem padum hareuga masa muda ureueng tuha. Tanyoe-tanyoe aneuk muda, bila seandainya taneuk kalon padum nilai hareuga masa muda geutanyoe, padum hareuga masa muda geutanyoe, padum nilai masa muda geutanyoe, tanyong bak ureueng tuha, kareuna ureueng tuha lah nyang teupeue padum hareuga masa muda. Maka beuseuring taduek-duek ngon ureueng tuha, supaya tatuoh kiban tapeulaku masa muda, kiban tapeuhabéh masa muda geutanyoe, seuhingga hana rugoe lagée ureueng nyang ka tuha-tuha. Keumudian, nyang teupeue padum nikmat geubi keulapangan lé Allah, nyan nyang tudem ureueng-ureueng nyang seumpét, ureueng-ureueng nyang hana watée. Hai mi, beumeutuwah lôn lam gampông nyoe na ureueng malam nyoe cukôp hawa keuneuk deungoe dakwah. Tapi han jeuet geujak, pakon? Han jeuet geujak lakoe geuh, kareuna teungoh musém ujeuen. Tapi geutanyoe geubri keuseumpatan untuk jak keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe malam nyoe. Pakon? Kareuna geubri keulapangan, maka syukur na keulapangan geubri lé Allah. Toh lom, nyang tudem padum nilai hareuga seuhat ureueng sakét. Padum hareuga mata geutanyoe nyoe, nyoe nyang tudem ureueng sakét nyang hana lé mata. Padum nilai jaroe geutanyoe nyoe nyang tudem ureueng nyang hana jaroe. Padum nilai tuboh geutanyoe nyoe nyang tusoe ureueng-ureueng nyang ka hana lé tuboh. Maka nyang teupeue padum nilai hareuga masa seuhat geutanyoe nyan keuh nyan ureueng sakét. Maka geutanyoe bandum geuyue seuring beukunjong jak takziah, tajak silaturahmi bak ureueng-ureueng sakét. Jak u rumoh sakét Fauziah Bireuen jak kalon ureueng. Macam-macam boh ureueng gampông droe atau ureueng gampông gob. Óh taeu blah rot déh na ureueng sakét lam ranjang, óh tatanyong, "Teungku, peue sakét?" "Iek hana teubiet ka 2 buleuen, Teungku." Óh tacék blah rot déh, "Hai Teungku, droeneuh peue sakét?" "Ilôn iek teubiet sabe-sabe." Rupanya nyang pat saboh golongan tamong rumoh sakét, hai teubiet iek ka 2 buleuen, pat ka meutheun iek. Pat hai teubiet iek, nyoe pat teubiet iek sabe-sabe. Malam nyoe alhamdulillah lé geutanyoe geubri nikmat seuhat lé Allah, taneuk tueng iek jan-jan nyang galak teuh. Jinoe jeuet, siat teuk jeuet, taneuk keubah singoh beungoh pih jeuet. Nyan meununjukkan geubri keuseuhatan lé Allah Azza wa Jalla. Pakon? Nyan di antara nikmat nyang seuring lupa manusia. Padahai Teungku Abi meutuwah nyang mubahgia, óh takalon mata geutanyoe nyoe kon nikmat di antara nikmat. Geutanyoe ladôm ada kalanya sabe tapeugah droe teuh gasien, sabe tapeugah droe teuh hana péng, sabe tapeugah droe teuh hana biaya, tapi óh tacék mata geutanyoe rupa jih meuhai that hareuga. Soe tem tunyok jaroe malam nyoe tapeubloe mata 1 miliar, gohlom teuntée Teungku. Beurarti meuhai mata geutanyoe. Ngon mata jeuet taeu, ngon mata jeuet talôh, ngon mata jeuet taglieb, gara-gara na mata indah panggong bak malam nyoe. Meuseuandai jih hana mata, Keupeue teupanggong lagèe nyoe lagak? Nyang kalon kiban lagak panggong na bungong, na peurenak-peurenik macam-macam kan? Ka lagèe tanyoe meukawen kali keudua. Nyang ban lagak peue fungsi na bungong-bungong nyoe teungku meutuwah nyang bahagia? Karena deuh mata, karena na mata. Meunyoe seandai jih geutanyoe seupôt mata mi, han deuh taeu nyoe. Hana guna, ilôn na pernah lôn jak bak rumoh ureueng seupôt mata, poh 8 malam lôn jak. Ban lôn tamong rumoh gobnyan seupôt buta. Lôn tanyong, "Hai teungku, hana neupeudeh lampu?" "Keupeue lampu? Meukupasang ka lampu." "Pakon hana neupasang?" "Sabab hana fungsi bagi lôn. Karena mata lôn seupôt, mata lôn hana deuh. Adak na lampu, maka han deuh. Adak na lampu hana lôn pakai, maka hana neupasang teuh lé lampu." Nyan ureueng seupôt mata. Tapi nyang leubeh bahaya daripada seupôt mata, seupôt até. Bahaya that seupôt maté, seupôt até nyoe bahaya that-that. Meunyoe mata seupôt, paleng panggong sagai hana taeu, teungku sagai hana taeu, tapi meunyoe seupôt até, mandum hana taeu. Péng gob péng tanyoe, atra gob atra tanyoe, hilop gob hilop tanyoe, peurumoh gob peurumoh tanyoe, lakoe gob lakoe tanyoe. Droeneuh mi na cok-cok lakoe gob? Alhamdulillah, cukup gob-gob akai ureueng gampông nyoe. Nah, pakon meunan teungku peugah? Karena teungoh tadakwah inoe. Sabab ilôn meunan mi nyoe lôn dakwah, watèe lôn dakwah inoe kupeugah keudeh. Watèe kudakwah ideh, hana lôn peugah keunoe. Ya, yo nyoe. Bèk cok-cok lakoe gob. Sabab lawét nyoe na ureueng ka cok-cok lakoe gob, lalu lôn teungku imum geucok lakoe gob nyan. Padahai teungku imum na peurumoh droe geuh nyan. Tapi gobnyan kon. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Pancuri leumo mata that lisék, pancuri jiék lam seupôt buta. Pancuri u neungkrot bak ulèe, pancuri tubèe meubulèe ija, pancuri pisang parang lam pangkèe, pancuri ulèe beugöt neujaga, pancuri suboh cukôp that jarang, pancuri seumayang nyang le meudesya, pancuri inong beukeunong parang, pancuri agam peulakor nama. Na peulakor inong? Oh, hana. Di gampông lôn udép lé peulakor nyoe. Bèk neucok-cok lakoe gob. Beungèh gob. Bèk tanyoe meunoe kadang-kadang sang lakoe gob nyan leubeh lagak. Ya, padahai nyan bak tanyoe. Bak gob, lakoe tanyoe leubeh lagak. Nikmat. Geubri jaroe lé Allah ngon jaroe jeuet tamat, ngon jaroe jeuet tageue, ngon jaroe jeuet talhuk. Ha, ngon jaroe. Sigoe-goe meulhuk atra droe, sigoe-goe meulhuk atra gob. Ngon jaroe nyoe. Mami hana jaroe ngon peue taneuk lhuk ngon aki. Nyan aki droe mungken. Di jaroe nikmat nyan. Geubri babah lé Allah, kan? Ngon babah jeuet taseumajoh, ngon babah jeuet tajieb ie. Ngon babah ureueng-ureueng agam jeuet geupiep rukok. Mami hana babah, ngon peue geupiep rukok? Ngon punggong. Bela. Teuka ngon babah piep rukok. Maka jih kheun beda ureueng, beda rukok, beda akai, beda rukok. Aneuk muda piep samsu. Nyang hayeue piep ganja. Bukan nyang hayeue ngon punggong. Aneuk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Keurija kantô piep Marlboro. Keurija beko piep nomor sa, Panama rukok jameun. Gudang Garam rukok dukon, rukok ôn geupiep lé ureueng tuha, rukok GP dipiep lé awak Medan, samsu itam dipiep lé ureueng kaya, aneuk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya, nyang di Jalo piep Marco Polo. Keurija senso piep Sampoerna, nyang bak beca piep Komando, nyang jomblo-jomblo mirah mata. Hana kupi moyo. Maka jih meukawen beubaga. Nikmat geubri lé Allah nyan, nyan kan lôn atô abéh that jai mantong bak tuboh. Nyoe barô bak tuboh, gohlom luwa. Geubri iman lé Allah nyan kan nikmat. Padahai kadang-kadang óh tacék tanyoe cucoe Nabi kon, sahabat Nabi pih kon, keturunan Nabi pih kon. Meuaneuk keubon Nabi kadang kon. Tapi ka na iman, geubri iman lé Allah. Maka jih mi abi meutuwah nyang mubahgia, iman culok lam ulée-ulée aneuk geutanyoe. Bék sampoe aneuk geutanyoe hana iman pulang geutanyoe udeb bak akhé masa. Dinoe masa sigala-gala diuko ngon péng, sigala-gala diuko ngon pih. Sigala-gala diuko ngon materi, ladôm ureuëng na péng geutem, hana péng han geutem. Na pih geutem, hana pih han geutem. Óh tacék pakon jalan hana lheueh-lheueh peugöt, rupa jih hana pih. Rumoh ka meuthon-thon ka geupeugöt pakon hana lheueh-lheueh, rupanya óh troh panitia jak rumoh nyan, ya tanyong, "Hai Teungku, hai Mi, pakon rumoh hana lheueh-lheueh?" Rupa jih geujaweueb, gobnyan peungikot mazhab Hanafi. Hana péng, mata lhok, rusok lam, bibi tho péng that. Nyan, hana péng. Meuseujid hana lheueh-lheueh, pakon? Hana pih. Guru-guru geutem demo, pakon? Kareuna hana pih. Ci meunyoe na pih. Mandum tem. Bahkai Jakarta idéh, le pendakwah geutem dakwah bila hana pih. Di Jakarta. Teulôh. Hai lôn keulah lôn jak malam nyoe. Man teukeudi dia dakwah geubi, alhamdulillah. Oh, hana geubi, parah kali lah. Oh, meunyoe geujok, lôn jok. Oh, dua geujok, lôn ringan. Oh, jih hana geujok, han kuwoe lôn. Oh, nyan keumayang, ya lôn peugah meunoe. Bèk ingat ringan, bah ingat di panitia mantong.